Wel, ar ôl cymryd yr awennau o Ryan Giggs ar gyfer Euros 2020, i rai mi bydd Page yn cael ei gofio fel y dyn i fynd â Chymru i ddwy brif gystadleuaeth yn cynnwys Cwpan Byd Qatar wrth gwrs. Ond falle bod ei enw yn y llyfrau hanes yn saff, mae dyfodol Page wedi bod yn ansicr am peth amser. Tan gyflawni yn y Cwpan Byd, ffeili gyrraedd yr Euros eleni a mwy na dim perfformiadau siomedig iawn mewn gêm y gyfeillgar yn erbyn Slovacia a Gibraltar yn ddiweddar. Felly penderfyniad Cymdeithas Pêl-droed Cymru oedd i ddiswyddo Page. Nawr y flaenoriaeth yw ffeindio olynydd. Mae enwau fel Osian Roberts, Craig Bellamy a hyd yn oed Mark Hughes wedi cael eu crybwyll. Mae chwaraewyr fel Aaron Ramsey wedi trydar bore yma gan ddiolch i Page am ei waith, yn galw Page yn ŵr bonheddig, yn dweud mae wedi bod yn pleser i weithio ac yn dyn sy'n rhoi ei deulu o flaen unrhyw beth.